Ci sono due posti e siete ancora in quattro voi ragà Siamo in quattro Eh c'è Mario E' tornato dall'oltretomba Ma niente Niente Però sto io io non lo uso Perché non mi piace Via Boastrix è troppo rotto Va bene che l'air si dia Un nerfone ciccione Oh gli ha dato il nerfone solo sulla pistola Io voglio che danno Un po' di cose buone A Moji invece Ma Moji è tipo il miglior Pocketed channel Cioè Cioè se lo pochettano vince le 1v5 Sì ma devi avere Gino Storwald E comunque Ne ha di counter Sì sì Drogots è il counter Con WM Jets Ma anche gli scudi in generale Che non gli fanno caricare Arrivata Rom muore Cazzo Cosa cerca di fare quest'uomo Guardalo Io ho messo cosa a prendere Posso affidare con i mani qua Seguramente sì Vediamo Non andate via tutti Se no non curo più nessuno Non so neanche se c'è un layout L'attivare Ma questo Victor l'ha preso cardio Per caso Non è nostro Victor Giusto L'ho mancata Te l'ho finita io tre Steal to heal Oh fan Vedi come si chiama con la fuori Allora Ragazzi ho Vivian che viene Payload qua Rom dismountato E anche accecato No Neanche No Caso La bomba non l'ha preso Secondo me è a cardio Eh ma ho ucciso i mani Scusate Primi top Happy di talent Adi pure Zero cure al mese A cardio Continua a correre adesso Questo a cardio Ma Corvus Zero cure al mese Sì Zero cure al mese Zero skill al mese No vabbè Oney Tirammi un tasto destro Non mi ricordo qual è ogni tempo Sì Tasto destro È sempre tasto destro Selina non millarlo mai Tossico Mastro Come tasto Tastronzato Miele e ape No Scusate Miele e ape No Cosa Lorenzo ti ha chiamato Miele e ape Sarebbe ape da miele Veramente In realtà in italiano Sarebbe ape mellifera Dai ma quanto si curano Sarebbe For skill Bravo ma è rimasto indietro Grande round Curare Vabbè Oh merda Vabbè Riccardo Volevo curare streaks ma Continuava a prendermi in personaggio Cogliato Davvero Perché l'hai tirato nel punto Potevamo pusciare A Kelly Ash behind us Ash è behind us Come Ash? Ah no Tu sei nell'altro squadro Ma vi siete fatti rovinare Il che gli hanno il drago Si guarda Mi sono incasnata Sono andato a pusciarla Troppo presto No più che altro L'avremmo già fatta Ma Mako ha tirato di nuovo Sul punto round Quando non c'era nessuno Ma è un problema Sì sì Ha deciso così Ma sì Ma c'era Mi ha pensato solo a dittare Le ancora di motore Guardalo che gli taglia ancora di Mako No dai scherzo Ah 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 andrò a pusci qua Boh i mani ha la testa grossa Eh li hanno sul punto No li hanno scusa Eh Vivian Sì io muoio Oh boy Potrei fare lo sneaky push Fai lo sneaky push Dove Toccate Siamo così Ho toccato Ora provo anche io No io non ci riesco Ma guarda anche Seri Venite sul punto subito Che c'è l'overtime Niente Ci sono ci sono ci sono io Ci sono io Ora headshot fa Easy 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 Cure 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 Easy No no come Ah report Ancora report Che non potreste parte a lui Come report Che basta Sei stratossico Peggio dici Ci vedrà qua Sei tossicissimo Non è neanche nella partita Spitola di essere anch'io Fratello Guarda che ti clicco Ma non sei un Kedia player Dì la verità Non hai mai provato a alzare il Kedia Solo a far vincere il tuo team Pense Androvi va da destra Adesso muore Adesso Andro muore Loi a sinistra Cambiamo Ho fatto change my mind Andiamo Oh dove è Andro? Androvi è in fronte a destra Qua c'è Rom Oh adesso farmo Rom Healing Corvus E poi Eeeh Quanto delirio Io non so chi sei ma devo capire il mafio E' il balacchier per la bura maledetta Steal quill Kill to steal C'è chi me l'ha stillato? Ah Ovviamente E' il Kedia player Sì Sì I like you You can live Grande ma All'altro Proce Arcobaleno Quando ci ha messo tutti item E' un colore a 1 HAL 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 Come facciamo Raume Ora Intretta In fretta Molto in fretta Anche perchè una vera altà Potete prendere un item per ogni tipologia, no? Che si Che mi usciva l'altra a sbagliare Ma perchè me lo son beccato io? E' bloccato Non avevi la team Chris, non avevi la team Ti ho salvato Ma in realtà ero linkato gli ultimi da ora Dai Te lo vedo Oh merda, adesso muoio Non muoio, perchè andro a fa schifo Bu, nessuno Oh, panico No, come faceva a sapere che sono là? Brunto bastardo Che schifo Vabbè Maledetta Ha preso il luminite No, allora come faceva a saperlo? Che lento Che ha preso per caso Sì, ha tirato a caso Ci ha distrò Aspetta, dovrebbe finirlo ora, perfetto Aiuto, aiuto, sul punto Baa Posso mettere un HP Mi chiede un gai Che cazzolta Così a random Grande cordia È chiamatissimo Come comprarlo da lì? Ma chi sta sentando il dragon? Oh merda, a me No Ma il dragon quanto dura? 22 anni e mezzo Cioè Ma le cure dove sono? Boh, io pusho Ma hai visto il calendario? Ma tu hai visto che sto sempre con un HP e devo andare out of combat per avere le cure? Non ne ho parole Allora Caudirazio Caudirazio Ma era giusto Caudirazio Caudirazio Boh, io faccio questo adesso Lo farò qua anche quando vinciamo Vabbè Vabbè Guarda che ti stilo le kill Guarda che ti stilo le kill Guarda che ti stilo le kill Come oggi Ho toccato da capo Tanto è stupida comunque l'emote di Strix È bellissima Quando l'ho trovata l'ho sempre usata 5 4 3 2 Guardati col video idiota Ah sì You fucking Strix Che muta sul punto Finissimo Secondo me è Andro viene a destra Adesso muore Andro a sinistra Andro a sinistra Andro a sinistra muore come Guarda come muore Guarda come muore Guarda come muore Il video è anche a punto Questa volta Mi sembra che si sono male E' fosciutata quella Scusate Ah Ok vieni Boh io ci prenderò Un po' che cosa si è mangiato E' fosciutata Oh che cosa ha mangiato Bravo rimettilo sull'ulti Come si permette di scappare così dall'ulti No yen Claire tiratela Andro a one shot Andro a one shot Non so dove Robate la kill Madò Vabbè Vivian stava fermo Oh mi hai rubato la kill come oggi Come oggi, l'hai fatto di nuovo Tutta volta l'hai fatto Boh poche Non so se era quella che dicevi Qualcuno sotto Ma si Dai fatemi emotare Che palle io emoto Anche se è arrivata io Stavo girando i mani Bellissimo io che ballo Guardatemi Allora lo tolgo dalla lista dei regali E' carina comunque quella skill lì Guarda quanti kill ti ostilla Ho fatto più danno di te Ho sbloccato qualcosa Io penso che non ho capito Io pensavo al che di anni No, cunti Grazie a tutti